Rice ke, rice. Nagap, papalasan. Go! Good ka. Godlang. Lalay lang. Godlang, wala pa. Godlang, wala pa. Godlang. Ya, dili na kanapon, sige bon. Sige, balos bon. Godlang. Okay. Godlang, wala. Okay, kanapon. Wala. Oh, Wala. Oh, slip. Hansa na yun yung igimo ka na eh. Wala na rin. Amate lang player. Anytime na mo. Kanaw, pundo. Ima po daw. Ay nagkuhan. Kanara. Go! Nice one. Godlang. Wala sika. Wala pa. Godlang. Kanapon. Sige bon. Wala pa. Hilpo. Wala pa. Loko kayo. Wala pa. Masih kau rep. Balik. Sini. Balik ka. Wala pa. Natubod. Kami mo mga tol. Kurang sangyat. Ayaw ka. Kana. Go! One foul. Wala na pula. Losan. Pula gamay. Ikaw pa rin isbo gamay dia. Oh. Wala na pula. Gamay lang. Ano sintiro? Mugay yan na ko. Oh, di naman nakapo. Now, Undo, mati player. Go! Anara, Kundura dong. Good lang. Anara dong, Kundura, balik. Anara. Good lang. Slip. Okay. Down. Di gihapon eh. Player. Oh, sige. So, kana kana nga pastor. Ngate, ayo lagi pol, game play na ko. Go! Oh, belum. Good lang. Wala pa. Good lang. Gamay lang. Patay.